Argus? Ho tutte e due Ho trovato l'Argus Si Vai che tono Io non so cosa fare L'ho preso B Va bene Ah, non ne ho accorto Faccio X di nemico Chi becca, chi becca, chi becca, chi becca Se mi becca dico la bounty 100 volte Doppia Almeno Damo non impazzisce Oddio vasu Oddio FEE OHHHH OHHHH MEGA UCCISIONE Oddio Quanti sono Sette Sette colpi, sette morti Non ci credo No vabbè Sette colpi, sette morti Tutti la fatti Ma Argus Io guardavo la feed Eh vabbè si immaginava Namm Namm